Kedamtang Arkoi niphai 2 arni kangsam porphai 2 malom Rongkangthir Rong Asar Sardili Bey aboha along kevangji Karbi Sengkan Kimi katalon ponji aphan mei padopon. Bangso ahut Karbi Sengkan Kimi katalon mesen pen kapachun ponji aphan pura arsik jit kachingvai padopon. Mei along Tirikam Amei ameiphu Sundor Ingti pen kachepahemphu pon amei along chunbang Chesong Kuru Rongphar pensi kevangji Thangthang niphai 1 arni Karbi Ningkan Kimi ketalon dunji aphan klardak pen than pachini ponlo. Mei along SGB Borsing Bey, Bokajan LAMPS Chairman Kensing Phangcho, Rong Asar Sardili Bey, Roland Rongpi lapen kethe kiding atum chetongdun. Penang Karbi Sengkan Kimi katalon ahut Bormanthi Bey arong, Rintithe arong, Rongkangthir arong, Vophong Terang arong lapen Sot Recho arong kadokave rongpho arat atum chingrumpet pensi talon bom vangbomsi penang anke ingdeng nerkep aphong nangchok tanglo. Penang aningkan abaha aphan Rongkangthir pathu aklam alongsi ingdeng nerkep Karbi Sengkan Kimi katalonji aphan adim aklong sikpon. Ketalondun ahut methang Karbi apindeng sumpot chingthang pon nangji. Kepathu kijui lake Karbi traditional ason ansi kepathu kijui ason padopon chot nangji pusi lam cheparai pon. Mei along un-an pen keparlo pon rongpho arat do-an cherap chetodunpet pen alir alon kipidunji aphan Tirikam ahin pen pachini pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.